อบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มานมัสการด้วยกัน Thank God that we can come together to worship God today. ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Let's pray. พระบิดาพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย Father of God, ขอสำแดงความจริงจากพระคำของพระองค์ please express the truth in me และเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่เข้าใจความจริงเหล่านี้ and open our hearts so that we may know the truth. และให้สติปัญญาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ Please also give us wisdom so that we may be able to apply all this in our lives. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. ในวันนี้นะครับเราจะมาดูภาคต่อนะครับที่อาจารย์เปาโลเห็นนิมิตเรื่องชาวมาซิโดเนียมาขอร้องให้มาช่วยพวกเรา Today we are going to continue the passage here from the Apostle Paul's vision when he saw a Macedonian that came to him. เราจำได้นะครับว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ต้องการจะมาที่มาซิโดเนียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรป Now we understand that the Apostle Paul originally did not want to come to the Macedonia, which is a part of Europe. อาจารย์เปาโลจะไปภาคเหนือของเยรูซาเล็มนะครับคือพวกซีเรียจอร์แดนทั้งแถวนั้นนะครับ He was actually planning to go to the northern part of Israel, which is like Syria and Jordan and all those places. อาจารย์เปาโลบอกพระวิญญาณพระเจ้าไม่อนุญาตให้ไป However, the Apostle Paul shared that the Holy Spirit did not allow him to go that way. แล้วในคืนนั้นอาจารย์เปาโลเห็นนิมิตนะครับชาวมาซิโดเนียคนหนึ่งมาขอร้องอาจารย์เปาโลมาช่วยพวกเราด้วยที่มาซิโดเนีย And that night, the Apostle Paul received a vision that a Macedonian man came to invite him to go to his place. เราทราบนะครับมาซิโดเนียเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรปนะครับ And we know that Macedonia is a section of Europe. แล้วอาจารย์เปาโลก็ไปนะครับโดยที่ไม่รู้คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่พระเจ้าสำแดงทีละขั้นทีละตอน And the Apostle Paul went not knowing what was going to happen, and yet God led him step by step. เราพบนะครับคนมาซิโดเนียกลุ่มแรกคือผู้หญิงยิวนะครับที่แต่งงานกับคนต่างชาติแล้วมาอยู่ที่นี่แล้วคนเหล่านี้รับเชื่อคริสตจักรเริ่มต้น And we found that the first group of people that the Apostle Paul encountered were the women who, Jewish women who married the citizens of Rome and were living in the area. And from this group of women, the Apostle Paul started the first church. และกลุ่มที่สองนะครับที่จะเป็นกำลังสำคัญผู้เชื่อก็คือเจ้าหน้าที่ทหารโรมันนะครับในคุกและเจ้าหน้าที่คุกทั้งหลายนักโทษในคุกนะครับที่จะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะรับเชื่อ And the second group that would become believers later on are the military and the officers who like prison guards and military officials there. และในวันนี้เราจะมาพบคนกลุ่มที่สามนะที่ไกลออกไปอีกนะครับคือชาวบ้านทั้งหลายนะครับนักปราชญ์แล้วคนมีความรู้การศึกษาทั้งหลายในหมู่บ้านทั้งหมดนะครับในเมืองเอเธนกรุงเอเธนนะครับในประเทศกรีกเลย And now we see that the gospel has expanded to the third group, which is the masses, the populace, and that includes the wise men or the what they call the philosophers and the common people as well, and especially in the city of Athens, which is one of the major city in Greek. เมื่อพระเยซูตรัสนะครับเริ่มข่าวประเสริฐเป็นพยานในเยรูซาเล็มไปรอบจูเดียแล้วก็สมาเรียแล้วก็ทั่วทั้งโลก So we saw that the gospel message went from Jerusalem to Judea and then to Samaria and then now is expanding to the rest of the world. เรามองแต่ว่าระยะทางใช่ไหมครับเริ่มจากใกล้ที่สุดแล้วก็ไกลออกไปเรื่อย So we see that it is expanding from the close proximity to and further away. แต่เราลืมไปนะครับบางครั้งมันเริ่มจากความสัมพันธ์นะครับคนที่ใกล้เราที่สุดก่อนแล้วก็คนที่เริ่มเป็นความสัมพันธ์ห่างขึ้นจนถึงไม่มีความสัมพันธ์เลย Often we forget that this expansion is actually from more of a relation where we expand from those who are closer to us to go further and further away until those that we actually don't really know at all. แม้อาจารย์เราจะไปต่างประเทศนะครับแต่เริ่มจากยิวก่อนทุกคำในธรรมศาสตร์รอยิวในชุมชนยิวญาติพี่น้องยิวซึ่งพูดภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันใกล้ชิดที่สุดก่อนจะขยายไปถึงคนอื่น Even
even though the Apostle Paul went to the foreigners, he actually always started with those of the Jewish descent first, the Jewish people. From there, then he expanded and go further. และนั่นคือเคล็ดลับของความสำเร็จนะครับคือจะต้องมีจุดเริ่มต้นที่ใดที่หนึ่ง And that is the secret of success here is that we need to have a starting place somewhere. แล้วในสมัยนี้เมื่อเราเริ่มเรามักจะเริ่มตรงกันข้ามกับคำสอนคำสั่งพระเยซู However, in this modern time, we often want to start where the opposite. ถ้าเราคิดว่าญาติพี่น้องเราคนใกล้เรามันยากไปหาคนที่ไม่รู้จักดูมันง่ายดี Why? Because we often thought that those who are close to us, like our relatives and family, it's very difficult to reach out to them. So we go to foreigners, those we actually don't know, because maybe they're easier and they will listen to us. แต่ประวัติศาสตร์ 2,000 ปีพิสูจน์ว่าคำสั่งนี้เป็นจริงและก็สำเร็จ But for over 2,000 years, we see that this command is actually true and it has been successful. กลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นกลุ่มที่ยากที่สุดไกลที่สุดมีความสัมพันธ์น้อยที่สุดคนสงสัยที่สุดต่อสู้มากที่สุด The foreigner are those actually the most difficult because they have more question and they are most rebellious. แต่อย่างไรก็ตามนะอาจารย์เราเห็นในคนเหล่านี้นะครับคนเหล่านี้ต้องการพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าเหมือนกัน However, the Apostle Paul saw that these people also have a need for God and they are seeking God as well. เมื่ออาจารย์เราเดินไปในเมืองในเอเธนนะครับเห็นรูปสาวรีรูปปั้นแต่ไม่หมดมีพระเจ้าสุดพระเจ้าเคอร์คิวลีพระเจ้าได้นะสารพัดเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับคนกรีกต้องการพระเจ้า As he was going through the city of Athens, he saw that there were many statues and shrines and all kinds of structures that were dedicated to their God because the people were actually seeking God. พระเจ้าที่สำคัญในศาสนากรีกมีเป็นร้อยนะครับและที่เล็กๆน้อยๆอีกมีเป็นพันนะครับ For the Greek, they actually have many gods. ทำไมครับเพราะว่าชาวกรีกเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีอำนาจจริงแล้วสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อชีวิตเขาจริง Why is that? Because the Greeks saw that these gods actually have power and influence over their lives. แต่จากเราเห็นมีแท่นอยู่แท่นหนึ่งยังไม่มีพระอะไรนะครับและเขียนว่าสำหรับพระเจ้าที่เรายังไม่รู้จัก And the Apostle Paul even saw an inscription that actually said to the God that we do not know. แสดงว่าเขารู้นะจะมีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อีกนะครับแต่เขายังไม่รู้จักนะครับแต่สร้างแท่นเตรียมเอาไว้ให้แล้ว That means that the Greek actually recognize that there is another God. There's a God that is probably more powerful, but yet they do not know yet, and they built this shrine or altar for it. แสดงว่าใจของเขายังเรียกร้องหาพระเจ้าที่ดีที่สุดที่จะช่วยเขาได้นะครับเพราะว่าที่มีเป็นพันๆแล้วเขารู้ว่ายังไม่พอนะครับ And that means that their heart is still seeking for maybe the one true God that they're looking for. That the thousands of little gods that they have is not enough. และนี่เป็นความจริงในชีวิตมนุษย์นะครับถ้าเรามีสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราหยุดเราไม่ต้องกระเสือกกระสนหาเพิ่มใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่เจออะไรที่มันดีจริงๆเรายังหยุดไม่ได้ And maybe this is human nature, right? Is that if we find a God that is all powerful and that is the most powerful, then we would stop. But because we do not, we still seeking and trying to find that one most powerful God. แล้วอาจารย์เราบอกว่าข้าพเจ้ามาบอกข่าวดีเรื่องพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดที่ท่านแสวงหารอคอยมาตลอดชีวิต And the Apostle Paul came and declared that I am presenting to you the God that you are looking for, the God that is more powerful than any gods. พระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสร้างทุกชีวิตสร้างทุกอย่างนี่ยิ่งใหญ่ที่สุด This is the God, the Lord of heaven and earth that created everything. และควบคุมชีวิตมนุษย์ทุกคน And this is the God who has control over all human lives. และนี่คือพระเจ้าที่เราต้องการจริง And this is the God that we truly want. ๆฉะนั้นนี่คือคำถามที่สำคัญนะครับชาวกรีกสงสัยจริงเหรอเราหามาหลายพันปียังไม่เคยเจอ And here the Greek people start to question, go, are you sure? We have been looking for thousands of years and we haven't found this God yet. เป็นความจริงนะครับมนุษย์กระเสือกกระสนหาพระเจ้ามานานไม่ถึงเวลาที่จะพบพระเจ้า And that may be true, right? Is that human beings have been looking
for God for thousands of years, and yet we have not found Him. เราไปทั่วโลกนะครับเราจะพบว่ามีคนชาวบ้านในป่าในดงที่ทั้งหลายนะไม่ว่าที่ไหนมนุษย์ทุกคนกระเสือกกระสนหาพระเจ้า And if we travel around the world, we see that there are people all over, including tribal peoples and those who are in the jungle or forest. They have been looking for God all along. แล้วก็ส่วนมากยังไม่เจอพระเจ้านะครับแล้วเราพยายามจะทำในสิ่งที่บรรพบุรุษเคยทำเพราะคิดว่านั่นดีที่สุดแล้ว And most of them have not found the true God yet, and the best that they could do is to follow the rites and ritual of the ancestors. แต่ในใจในส่วนลึกของมนุษย์ยังรู้นะครับเขายังไม่เจอของแท้ But deep down in their heart, they probably know that they have not found the true God yet. ยังกระเสือกกระสนหาตลอดเวลานะครับ And they're still looking and seeking right now. ฉะนั้นอาจารย์เราบอกว่าลองสินี่คือพระเจ้าที่แท้ที่เธอรอมาทั้งชีวิตเธอพบแล้ว And the Apostle Paul said that the one true God that you're looking for is here, and I'm presenting to you. แล้วอาจารย์เราบอกว่านะครับพระเจ้าแท้สร้างมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์สร้างพระเจ้า And he declares that true God is not the one that is made by human, but is the one who made human. ทำไมครับเราสร้างพระอากาศเองว่าเราพยายามกระเสือกกระสนหาเราหาไม่เจอเราก็สร้างเอง Why is that? Because we do not find the one true God, so we actually create one on our own to worship. แต่เจ้าพระเจ้าแท้สร้างเรานะครับแล้วไม่ต้องพึ่งเราต้องพึ่งพระเจ้า The Apostle Paul said the true God is the one who created us, and He's the one who does not need us at all. We are the one who need Him. แล้วถ้าเราบอกต่อไปพระเจ้าแท้จริงไม่ต้องกินอาหารที่เรามาให้นะครับพระเจ้าสร้างอาหารให้มนุษย์พระเจ้าสร้างธรรมชาติเลี้ยงมนุษย์ And the true God does not need the food that human provide or present to God. He's the one who actually made this food for the humans. และพระเจ้าแท้จริงไม่ต้องให้เราพาวิ่งหนีน้ำท่วมไฟไหม้นะครับพระเจ้าคุ้มครองเราจากไฟไหม้จากน้ำท่วมถ้าเราต้องแบกพระเจ้าวิ่งหนีไฟวิ่งหนีน้ำแผ่นดินไหวนั่นไม่ใช่พระจริง And the true God does not need us to help Him by carrying Him away from disaster like floods or fire or something like that. But this one true God is the one who helps us to get through and survive floods and disasters. ฉะนั้นเราบอกชาวกรีกนะครับท่านต้องการพระเจ้าได้สร้างท่านคุ้มครองท่านอวยพรท่านปกป้องท่านรักษาท่านให้ท่านในทุกอย่าง So here the Apostle Paul said to the Greek that you need a God who actually create you and who can protect you, watch over you, guide you, and direct you in everything. แต่ถ้าพระที่เราต้องป้อนข้าวต้องเลี้ยงต้องพาหนีไฟหนีน้ำท่วมแล้วพระเจ้าที่เราต้องแบกไปทุกที่ช่วยเราไม่ได้ But if the gods that we ourselves create that need us to feed, need us to take care of, need us to carry and help protect when disaster comes, we don't need that. อาจารย์เรานี่เป็นเวลานะครับที่พระเจ้ามาหาท่านเราต้องการให้ที่จะช่วยท่านเลย This is the time the Apostle Paul said that the God came to look for you, and this is the time and He is here to help you. คิดน้องคิดนะครับให้ตก Think about it in your sleep and day and night. เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจนะครับโอกาสจะจบลงแล้วเราจะไม่มีโอกาสรับเชื่อพระเจ้า Because if you don't make a decision, your chance might be over. หลายคนบอกว่าทั้งชีวิตเรามีเวลามีโอกาสไม่จริงนะ Some people say, I have my whole life to decide. And that's not true. ผมพบว่าคนมากมายนะครับที่ลังเลแล้วไม่มีโอกาสจะกลับมาเชื่อพระเจ้า A lot of people delay the decision and thinking that they have more time, but they miss their opportunities. ทำไม Why is that? ผมพบคำตอบหนึ่งนะครับคือสิ่งเหล่านั้นที่เขาเคยกล่าวไว้จะไม่ยอมปล่อยคนนี้หลุดออกไปจากการเป็นทาสเพราะสิ่งเหล่านั้นใช้คนคนนี้เป็นทาสเลี้ยงดูวิญญาณเหล่านั้นอำนาจเหล่านั้นจะไม่ยอมปล่อยเลย One thing I found is that the dark side, the evil spirit, is holding them captive as slaves to serve them and preventing them from making the decision to actually seek and find the one true God. พระเจ้าแท้จริงมาช่วยมนุษย์นะครับแต่อำนาจอื่นๆพระทั้งหลายที่ไม่หวังดีต่อมนุษย์ไม่ได้หวังช่วยมนุษย์หวังเอามนุษย์เป็นทาสตลอดไป The one true God really want to come and help us, but the evil spirit and the power of the dark side want to
enslave the people so that they cannot get out. ฉะนั้นเมื่อพระเจ้ามาเสนอความช่วยเหลือเราไม่รับวิญญาณเหล่านั้นอำนาจเหล่านั้นจะเอาเรากลับไปเป็นทาสพระพี่บอกร้ายกว่าเดิม7 เท่า So when when the true God presents Himself and we don't decide, the evil spirit will continue to hold us. In fact, the captivity for us is going to be 7-fold. มีคนถามผมคำถามนี้นะ Somebody asked me this question. ถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าสร้างนรกไว้ทำไม If God is a God of love, why did He create hell? ผมบอกว่าพระเจ้าสร้างนรกไม่ได้สำหรับมนุษย์นะครับอยู่ประสงค์แรกพระเจ้าไม่ได้สร้างนรกสำหรับมนุษย์ I tell them that the first intention of God is not to create hell for a human being. พระเจ้า Hell is not made for human. พระเจ้าสร้างนรกสำหรับทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้าที่ทรยศสำหรับทูตสวรรค์นั้น Hell was created for the fallen angels that disobey God. ทูตสวรรค์เหล่านี้ที่กบฏต่อพระเจ้านะไปปลอมตัวเป็นพระทั่วทั้งโลกหลอกมนุษย์เอามนุษย์เป็นทาสทั่วทั้งโลก These fallen angels or demons rebel against God and they made themselves gods in the human world. แล้วคนถามผมต่อไปแล้วทำไมมนุษย์ไปจบที่นรกล่ะในเมื่อพระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ไปนรก So then the question continues, well then why did the human being end up in hell if hell was not created for human? มนุษย์เลือกที่จะไปนรก Human beings chose to go to hell. หลายคนบอกใครอยากจะไปทุกข์ทรมานในนรก Some say, well, who want to go and suffer in hell? ผมบอกว่าเมื่อเขาไม่เอาพระเจ้าผีก็เอาเข้าไปแล้ววิญญาณทั้งหลายที่เขากราบไหว้พาเขาไปนรกไปเป็นทาสรับใช้ชั่วนิรันดร์ I told them when they do not choose God, the evil spirit or the demons will take them with them into hell, and they will become slaves to serve the demons. เราน่ากลัวนะครับเราไม่ได้เลือกไปนะครับแต่เราถูกจับไปนะครับ This is scary, right? Because we actually did not choose to go there, but we were captured and will be brought there. ผมพูดเสมอนะครับพระเจ้าสร้างมนุษย์เป็นลูกพระเจ้า I told us all the time that we are God's children. God is our Father who สมัย created ก่อน us. เราไม่ได้คิดว่าเราหลงหายไปจากพระเจ้านะครับ In the past, we might not think that we were lost from God. แต่ทุกวันนี้ผมขอให้เรามองใหม่นะเราถูกลักพาตัวไปจากพระเจ้านะครับ But today, I want us to see it differently. We have been kidnapped from God and taken away. นี่น่ากลัวกว่าใช่ไหมถ้าเราหลงเรายังกลับบ้านได้แต่นี่เราถูกลักพาตัวไปนะครับเราไม่มีเสรีภาพ This is more scary, isn't it? If we are lost, maybe we still can find our way back. But if we are kidnapped, we actually have no freedom to really come back to God. คนที่ลักพาตัวเราเอาเราไปเป็นทาสจะไม่ปล่อยเรานะครับเอาเราไปขายเอาเราไปใช้เป็นทาสตลอดชีวิต Our captor would not allow us to be free to come and look, for God, but we will be enslaved and become the slave forever for our ค whole นที่ life. ลักพาตัวเราไปตั้งแต่เล็กทั้งชีวิตนี่จะหลอกเราให้ข้อมูลที่ผิดให้เราหลงเชื่อแล้วก็ใช้เราเป็นทาสเขาไม่มีความหวังดีต่อเรานะครับต้องการทำลายเราเท่านั้น And if we were captive as small children, we have been deceived all our lives to believe in the demons and to serve the demons only. แล้วนี่คือสภาพของมนุษย์ทั้งโลก And this is our position, our situation. และนี่คือสิ่งที่อาจารย์เราอยากจะช่วยชาวไอเทนนะครับให้เข้าใจความจริงและโอกาสที่จะหนีจากนายทาสที่ควบคุมลักพาตัวเขากลับมาหาพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างเป็นพ่อที่แท้จริง And this is the hope that the Apostle Paul wanted to give to the Athenians, letting them know that they have been captive by these demons that are master slaves and making them slaves to serve them, and they cannot get out to serve the true God. ฉะนั้นผมอยากให้เรามองภาพใหม่นะครับในอดีตเราคิดว่าเราไปหาคนที่หลงหายไม่ใช่นะเราไปปล่อยคนที่ถูกลักพาตัวจากพระเจ้า And this is another view I want us to consider too, is that in the past we thought that we were going to look, we went out to look for those who were lost. No, we actually going out to look for those who are captive and freedom, okay, and emancipate them. เราสร้างมาทุกวันนี้เป็นมนุษย์
ไม่ใช่น้อยเป็นล้านๆคนนะครับถูกจับลักพาตัวเอาไปขายเป็นทาสสารพัดทาสแรงงานทาสทางเพศสารพัดจะมาทั่วทั้งหมด Do you know that even in the present day right now, we actually have millions and millions of people who have been kidnapped or captured and made into slaves, maybe sex slaves or whatever. แล้วคนเหล่านั้นต้องการคนไปช่วย And these people need a savior. ทั้งจิตวิญญาณเราอยู่ในสภาพมนุษย์อยู่ในสภาพเดียวกันต้องการคนที่จะไปบอกเขาแล้วช่วยเขาให้เป็นอิสระ And spiritually, all of us are in this condition, and we all need someone to come and declare the truth to us and free us. มนุษย์ถูกลักพาตัวไปจากพระเจ้าถูกใช้เป็นทาสถูกข่มเหงและพระเจ้าต้องการช่วยพวกเขามนุษย์ทุกคน Humans have been kidnapped and kept captive, and we all need help to be released so that we can seek and serve the one true God. แต่อาจารย์เราจะทำสิ่งแรกนะครับไปบอกความจริงบอกคนมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเราถูกลักพาตัวไปจากพระเจ้าเราไม่ใช่ลูกบิดวิสาเราไม่ใช่ลูกท่าน So the first thing the Apostle Paul wants to do is declare the truth to the Athenians that they have been captive by demons, and that they are actually children of God, and they need to seek to serve the one true God. เวลานี้พระเจ้ามาเพื่อจะปลดปล่อยเขามาช่วย And now God has come here to release them and help them. เขาจะต้องยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้า And they have to receive this help from God. ง่ายอย่างนั้นนะครับขอให้ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเราจะได้อิสรภาพ It's actually that easy. All we have to do is to be willing to receive this help, and we will be released. แต่ถ้ามนุษย์ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเราจะกลับมาเป็นทาสตลอดไปชั่วชีวิต But if we're not willing to receive this salvation from God, we will be enslaved and captive for all our lives. ชาวเอเธนต้องเลือก The Athenians have to decide. เราทุกวันนี้ก็ยังต้องเลือก And all of us here today, we still have to decide. จะเลือกพระเจ้าหรือเลือกเป็นทาสผี Do we want to choose God, or do we want to choose to be slaves to the devils? จะเลือกพระเจ้าที่สร้างเรารักเราเสียสละทุกอย่างเพื่อเรา Are we going to choose God who loves us, who is willing to sacrifice everything for us? หรือเลือกคนที่หลอกเราจับเราใช้เราเป็นทาสและไม่เคยหวังดีต่อเรา Or we continue to choose those who are deceiving us and who are trying to keep us captive and use us as slaves? ข้าราชการ Let's pray. พระบิดาพระเจ้าพระบุตรทั้งหลาย Father, Lord our God, ความจริงที่พระองค์บอกมนุษย์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว the truth that you have told human beings over 2,000 years ago ยังเป็นความจริงนะทุกวันนี้ is still the truth today. มนุษย์ถูกจับไปเป็นทาส We have been captive as slaves. ถูกลักพาตัวไปจากพระองค์ We have been kidnapped away from you. มนุษย์ถูกหลอก We have been deceived. และพระองค์ต้องการช่วยมนุษย์ And Lord, you want to help us. ขอช่วยเรามนุษย์ทั้งหลายที่จะยอมรับความช่วยเหลือของพระองค์ Please help all of us human beings to be willing to receive your help, เพื่อเราจะได้รับอิสรภาพ so that we may receive true freedom, เพื่อเราจะกลับเป็นลูกของพระองค์ so that we may return to become your children, และเพื่อเราจะมีความสุขที่แท้จริง and that we may have true love and true happiness and joy, และเพื่อเราจะได้รับทุกอย่างที่พระองค์สัญญาจะให้กับทายาทของพระองค์ and that we may receive everything that you have promised to your children, เพื่อจะได้อยู่ในสวงสวรรค์กับพระเจ้าที่สร้างเรา and that we may live with you in heaven with you, และเพื่อจะไม่มีมนุษย์คนใดไปอยู่ที่นรกชั่วนิรันดร์ and that there would be no human being that would be in hell forever. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. ขอบพระเจ้า